Spiritual gift nengdang bekhyah kikya kyo ihsa te lümlong changdanyire. Spiritual gift hi charisma ako Greek yunü yolele. Free gift or grace gift ako yolele. Amükang chiya, mahkhang achomang chiya, Tsingrangba-nü sürüte longkyangro, arüh khyang hiba chiya jüre ko yore. Azengtacho la, chiya papa cholele, tsingyuba chiya, toba chiya, khithsaba chiya, dangkhidangnang chiya, chiya papa adrong cholele, ta hiba bekhyah choyoba müngucheh chiya nengdang lümlong khürü azengtacho chah chekeda changdanyire. Jeremiah 23 chah chekenü Tsingrangba yu khunü choyo müngucheh nengdang tu yoro hütsü nengdang lümthing nyire. Abüdongba-nü azikehrü Jeremiah te, Jerusalemrü te hiba yu tsü yong, müza mükehnung nengdang arüh te yong, amünü chiya amüsalangnü bichiba nengdang, Abüdongba Tsingrang khunü Jerusalemrü te nyüm yochoba yu lile. Ihsanü zengtacho Jeremiah 23, 21 lanü 32 la tsangtsa khikhang hita cholile. Ihnü hiri azikehrü mübüsoh ta arüh jangjang wücho. Ihnü arüh khyang yusi müjü ta arühnü I nengla chocho. Arühnü dikehba ko tochehba arahkheh tsünü khütoi nyale I müyurü nü mülanung. Azikehrü sünü melang melang cho tsü abinü hütsü melang eko müyurünang ihnü thanyire. Nü melang melang khang hütsü tsü melang epü yong. Azikehrü sünü I yusi yuchicho abinü hütsü yuchicho sopobai. Hila Abüdongba khunü Jeremiah te yoba tsü, mütse ko münying anyüh tute kitache. Mütse tsü mütse, münying tsü münying. Nühnü münying ngukhang hütsü münying eko yong. Mütse ko ta yong. Nühnü mütse ngukhang hütsü mütse ko yong. Tsingrangba chah ihnü nü tu ngucho, nühnü thsamüla yoba, your interpretation. Nühnü thsamülaba tsü yuje thsanung thsatangle. Azengtacho la, 23, Jeremiah 23:30 la. Azikehrü sürünü arüh I thsatanü, I yusi kyo arühnü soporo ihnü hütsü tari thanyire. Khüdunü khüdu I thsatanü. Palu khengecho, palu lümyu. Contextual prophecy. Suro papa thingda choyoba, ko nyitsarü papa arüh yo character thingnü choyoba, family background thingnü choyoba, hiri choyoti tsü Abüdongba-nü thanyire Jerusalemrüti te yong ko yochoba yu azengtacho te ihsanü khode khidingrünang tsitsangre. Chünyelang ihsa lithro la müngucheh choyo adrong lenung. Müngucheh choyo tsü apüm amümüsai pü müyore. Müngucheh choyo tsü apüm amükhewe pü müyore, arahkheh ko müyore. Ta chünyelang ihsa limih suro lümthingde choyo müngucheh hi nyitsarünü khütang thuba ko mürüba ko müiba suro khüdu la liyale. Hütsü khyanglangnü hiba müngucheh ko choyo khunü nyitsarüti khyang thsamenung, tsimenung, chongchashirünung, asüshirünung apüm la tsipüsohnung nengdang Tsingrangba khunü nyitsarü khyang mishajanü choyosohre. Hütsüeko nü khyang Tsingrangba-nü kheh chiyecho liro, yuchicho bichibai. Athu thsakhang athu, anyüh thsakhang anyüh. Ta nü yo selfish motive. Nü khenyecho la, nü yo popularity nengdang, parünü nü thusohnung nengdang, jiye bichikhang chokehcho la ngunung. Simon akonü, azi amungrü riwürü nguchi keh mükyala abinü, azi amung nguchi khu nyitsarü adrong abi mürüpsohcho. Ta khode abi bapticho, abinü Anbü Amüsa zi tsü tsikhunü linung mükapcho. Abinü Anbü Amüsa zi tsü tase tsü tsikhunü linung mükapcho. Ta hütsü tsü khüdubinü amükohnung ihsanü ngure. Amüi Khrista la yutsürü Sangtamrüti, Tsingrangba-nü nü khyang jüba chiye hi tsü tsinü sü linung mükoh, free gift, amükang chiye lile, grace gift, achomang Tsingrangba-nü nü khyang jücho, hiba chiye tsü nü kukhi jingchonung nengdang bichikhang, Tsingrangba yanglih külüpba la nünü mübichi. Akhudiba Korintirü 12 lanü 14, akhi 14 tachi khode ihsanü khidingrünang. Riwürü Paul-nü Anbü chiye nengdang tsitsa changnü lile. Ihsa afü la, anütse, abe, nüpung, nangkhi, akheh, amii, jing apüm pisa thriba tsü, afü hechinung nengdang, afü khyang achingcho jünung nengdang thricho-e ko Riwürü Paul-nü tsitsa changnü. Hütsü kyonü, Anbü chiye, khürü khyang müngucheh chiye cho lile, khürü khyang mülang münung chiye cho lile, khürü khyang choyonung chiye cho lile, khürü khyang amünyi nü ipehnung chiye cho lile, khürü khyang Tsingrangba yu khu tonung chiye cho lile, khürü khyang khi khunü Anbü ro noronung chiye cho lile, khürü khyang khehnü nguchichehba khu limih khyang tsingse jünung chiye cho lile, khürü khyang akhiba la chiye cho lile, khürü khyang langnüba leadership la chiye papa cho lile. Hiri chiye apüm tsü edification of his church. Abi lithro tsingse sohnung, külüpkehnung nengdang hiba chiye jüchoba tsü lile. Chünyelang ihsa Sangtamrü lithroti la lümthingde, hiba chiye hi tsü business khüdu kyonü, Sangtamrü lithroti la to Nagarü mülung la sü business khüdu kyonü chiye bichi tsiyaba tsü beyond biblical measure. Azengtachonü kiza liba khu tsiyacho kyo thingchehre. Hütsüeko müza mükisohyaba khüdu tsü, nü khyang Tsingrangba-nü chiye tuturü cho liro, hiri apüm tsü Abüdongba hechinung nengdang, Abüdongba lithro jingting sohnung nengdang, nü yo sanyarü sanyalarü Tsingrangba yu toba la chüze jünung, ko arüh khyang tronung nengdang Tsingrangba-nü nü khyang chiye jücho. Ta hiba yo nü yo chiye tsü outside of the church. Lithro khunü nü yo khekehcho la du hiba chiye tsü müshonü likhang, hütsü Tsingrangba chahnü roba chiye tsü questionable, atsingdhingba khürü lile. Hütsüeko, nü yo chiye khunü müyurüti khyang tsü khyang jünung, tsingse sohnung, müza sohnung, Abüdongba-nü nü khyang jücho. Hütsüeko lithronü sü nü yo chiye tsü recognize ngunung thsatale, khechonung thsatale. Ta lithro khürü la chiye hiba amütsalangnü bichicho khunü, jangjang dikehrü, full time dikehrü, pastor, women pastor, children pastor, youth pastor ko chiye kehrü kala atuka chüroba ihsanü ngure. Khode ihsa limih la dikehrü kala chiye thingnü nguchirünang Abüdongba anbü ihsa te pümnung mah-o. Abüdongba anbü khodesü ihsa te müzanung. God is holy. Tsingrangba tsü amüsa. Hütsüeko abi amüsa anü tsü sürü müsanü liro, sürü akhürü lümlong müliro, sürünü yuje la Abüdongba dikehro arüh te linung. Ta ihsa jiyü khüdunü khüdu thingtanü, arüh chah jiyü mühle, arüh chah jiyü lile ko müchangta thingde. Ihsa kala, anü müsüsohnung nengdang, anü müchangsohnung nengdang, Tsingrangba yu ku, Sangtamrü apüm te müzasohre. Nü khyang jüba, jiyü hi tsü, müyurü jingchonung nengdang, lithro jingchonung nengdang, hütsü mütsakhang, nü yo jiyü tsü, amünyi künyangba jiyü khüdu san. Tunüo Tsingrangba ko amünyi anyüh-kala, abi thriba nyitsarüti tsü nyümong mükhu kingta yale. Amünyinü sü abi yurü kangsohnung khütang nyitsarüti kingchonung müküp yale. Tsingrangba sü abi müyurüti ninglang yanglila zürosohnung nengdang lide abinü sü ihsa khümchonung nengdang müküp yale. Amünyi ko amüsa kingtaba limih khüdu la lile. Hütsüeko, nü chah kehba jiyü hi tsü lithro tsingsenung nengdang, müyurüti jingchonung nengdang müsakhang, müyurü kih khyang emotional blackmail thsanü, müyurüti khyang trauma yangsohnü, müyurüti khyang nü yo lümchola contextual prophecy thsanü, family background thingnü prophecy thsanü, nyitsarü saying ko kangli thingnü character based prophecy thsanü, müyurüti khyang amütsalangnü nü khyang hütsü Jeremia 23 tsitsa yo lile, ihnü hütsütarü, choyorü, münguchehrü, azikehrü, thanyire ko yo lile. Nü yo lümchola, Tsingrangba chahnü yusi müyuchiko, Tsingrangba-nü yocho müyuchiko, nünü, nü yo lümyukhunü, müyurüti khyang, pleasing, nyitsarü khyang kalang, künyangsohnung nü tingkehlanü, choyo müngucheh, jiyü bichi likhang, ihsa nengdang chokehcho la thsanung. Hütsüeko, Tsingrangbarü jiyü hi, lide lümthing linü, müsacheh linü, Tsingrangba khyang khakuchi chonü, aikya kangnü selfless service, aikya kang ihsa parü akang, apüm Abüdongba khyang khakuchi chonü, jiyü bichi kang amüwanung thsanung. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng. Amen.